Ӕрӕджы сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны дохтыртӕ аирвӕзын кодтой сабийы. Ибрагиммӕ тъӕнгты терамотӕ ӕнӕнхъӕлӕджы рабӕрӕг ис, йӕ ныййарджытӕ ӕххуысмӕ фӕсидтысты хирургтӕм. Ныр чысыл лӕппуйы йӕ зындзинӕдтӕ ферох кодта, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Сӕрӕн ӕмӕ тӕлфаг саби йӕ уазджыты зӕрдӕтӕ ӕлхӕны йӕ фӕлмӕн мидбылхудт ӕмӕ зӕрдӕйы хъӕлдзӕг ахастӕй. Алкӕмӕ дӕр комы. Ныртӕккӕ Ибрагим йӕхи хорз ӕнкъары. Ӕрӕджы цы зындзинӕдтӕ бавзӕрста, уыдонӕй ма ӕрмӕст бӕрӕг дары йӕ гуыбыныл йӕ операцийы лыг. Где Сывӕллонмӕ опухоль кӕй ис, уый ӕнӕнхъӕлӕджы рабӕрӕг. Ибрагимы мад Зӕлинӕйы цӕст ӕрхӕцыд лӕппуйы гуыбын къуыпп кӕй дары, ууыл. Лӕппуйы фенын кодта дохтыртӕн, специалисттӕ сӕвӕрдтой диагноз – гуыбыны тӕнты терамотӕ. Ӕвӕстиатӕй йын бахъуыд операци кӕнын. Куы йӕ базыдтон, уӕд ӕртӕ боны кодтон кӕугӕ. Мӕ сывӕллон тынг ӕвзӕр хордта, куы-иу акомдзаг кодта, уӕд та-иу ын хӕринаг нӕ батад. Операцийы фӕстӕ йӕхи хуыздӕр ӕнкъары, худын райдыдта, сывӕллӕттимӕ хъазы, стыр бузныг дохтыртӕн. Операци цыд цалдӕр сахаты. Дохтыртӕ куыд ӕнхъӕл уыдысты, бынтон афтӕ нӕ рауад, сӕмбӕлдысты цавӕрдӕр зындзинӕдтимӕ. Сложности были, потому что ну, располагалась глубоко, спаяна была сосудами, но вот заведующий отделением оперировал, технически все было сделано идеально. Она растущая опухоль, а во-вторых, от тератомы они считаются, как я же сказал, условно злокачественные, то есть может быть злокачественное перерождение. Тогда это уже совсем другое, то есть химиотерапия, лучевая терапия. Здесь этого не надо. То есть здесь сделали вовремя операцию, и это как идет выздоровление. Ныр чысыл Ибрагим цӕудзӕн реабилитаци. Специалисттӕ зӕгъынц, йӕ цардӕн тас ныр ницӕмӕй у. Ныртӕккӕ ахсджиагдӕр у сабийы ӕнӕниздзинадмӕ хъӕугӕ цӕст дарын. Пелиты Сабинӕ, Галина Григорян, Бжыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.